Komiði sæl. Sagan sem ég ætla að segja ykkur í dag fjallar það hvernig Guð bjargaði lífi babsins nótt eina þegar illgjarni borgarstjórinn sendi mann til að taka hann fastan og líflátan. Og nú skuluð þið heyra. Borgarstjórunum líkaði illa við babinn vegna þess að svo margt fólk hópaðist að til að heyra hann tala og til að fræðast boðskap hans. Borgarstjórinn lét fylgjast með honum hvert sem hann fór. Nótt eina lét hann til skarar skríða gegn babnum. Hann kallaði lögreglustjóra borgarinnar til sín og sagði honum að fara undir eins til hússins þar sem babinn dvaldi. Svo að enginn sæi til ferða hans, átti hann að klifra upp húsvegginn og þaðan upp á þakið. Síðan átti hann að stökkva inn í húsið öllum að óvörum, handtaka babinn og alla þá sem með honum væru. Hann átti einnig að fjarlægja allar bækur sem hann kæmi höndum yfir. Ég sver að ég skal sjá til þess að babinn verði tekinn af lífi í nótt ásamt öllum sínum aumu fylgjendum, þrumaði borgarstjórinn. Lögreglustjórinn gerði alveg eins og borgarstjórinn hafði skipað honum. Hann handtók babinn og fylgjendur hans og lagði síðan af stað til heimilis borgarstjórans. En á leiðinni gerðist furðulegt atvik. Þegar þeir komu út á markaðstorgið, sáu þeir fólk á hlaupum í allar áttir, eins og það væri á flótta undan einhverju. Enginn vildi nema staðar og tala við þá. Síðan sáu þeir fullt af líkistum bornar göturnar. Fyrir aftan þær var fjöldi fólks sem grét og barmaði sér. Lögreglustjórinn stöðvaði mann og spurði hann hvað væri á seyði. Hann sagði að þessa sömu nótt hefði drepsótt brotist út og þegar höfðu meira en 100 manns dáið úr henni. Drepsótt hræðileg veiki sem svo smitandi að hver sá sem staddur nálægt mannesku með þessa veiki getur einnig átt á hættu að veikjast. Margir þeir sem fá veikina deyja. Lögreglustjórinn varð ofsahræddur og hljóp til heimilis borgarstjórans. En dyravörðurinn sagði honum að borgarstjórinn hefði farið með fjölskyldu sína út úr borginni. Einn af þjónum hans hefði dáið og sumir í fjölskyldu hans væri mjög veikir. Lögreglustjórinn velti því nú fyrir sér hvað hann ætti að gera. Síðan ákvað hann að fara með babinn heim til sín og hafa hann í haldi þar til borgarstjórinn kæmi aftur. En þegar hann kom heim til sín, heyrði hann grátstafi og fann son sinn að dauða kominn. Í örvæntingu sinni fleygði hann sér fyrir fætur babsins og grátbað hann að bjarga lífi sona síns. Refsið honum ekki fyrir þann glæp sem faðir hans hefur dríkt, snökti hann. Hann sagði babnum að hann sæi eftir því sem hann hefði gert og hann myndi aldrei gera slíkt aftur, jafnvel þó hann misti atvinnuna og myndi deyja úr hungri. Babinn var í þann mund að þvo andlit sitt og hendur, eins og hann gerði alltaf áður hann baðist fyrir. Hann sagði manninum að taka dálítið af vatninu og láta soninn drekka það. Hann sagði að það myndi bjarga lífi hans. Lögreglustjórinn gerði eins og babinn ráðlaði honum og leið varð sonur hans heill heilsu. Seinna sendi lögreglustjórinn bréf til borgarstjórans. Hann sagði honum frá því sem hafði gerst og sárbað hann að leyfa babnum að fara frjáls ferða sinna, áður en allir í borginni myndu deyja úr drepsóttinni. Borgarstjórinn varð auðvitað hræddur og skrifaði tilbaka að það ætti að láta babinn strax lausan. Hann geti farið hvert sem hann vildi. Nokkru seinna sagði Sjaen illgjarna borgarstjórunum upp starfi og hann dó fátækur og vinalaus.
Verki babsins var nefnilega ekki lokið og jafnvel voldugur maður eins og borgarstjórinn gat ekki gert honum ein.